Good evening, ladies and gentlemen. My name is Folole Leo from Melbourne, Victoria, and I'm your contestant, number 8. And I'm with my son, Nathaniel. And yeah, so I facing up Kalamani. E kaufa up mai ai le a. Le kako po o le po fia. E lua mea ke kauanga atangia is a celebration. Mua o le ata. Rona lua o le pati. Tu fatasi o au e mai se pati. E vili ai le tua i le piati. O sina Molimau, mo le uso i a Sauimalae. Tāvita. O le ingoa mātou uso o Sauimalae, Tāvita. O lona whaai o Tāvita, o Sauimalae lona swafa. O au la papalangi. Ina ua tupul mele a pasili mai po ai le ingoa o lo uso. No whaatu lea o Sauimalae. Ai whamai, what does it mean? O au le loa po le ala winga. No whaatu lea, o ke le loa le winga. Pa, e mawhainga o kango e translate in English. Mai o lea la, a whapalangi o lea, whaku, come to the field. Sauimalae, come to the field. O lea Molimau lai a whiawhi nei. O le wataea o mele tele o mato wainga, mea sa lato wawai foi. Pa o mea o te fia highlightinga, o ni anga waa, poni taleni, mani mea lofa, sa o vai, o soifu ai lo uso. O le mea mua. She was a nurse. E tilo rai lo whaparangi ino lo nengoa, come to the field. She was working in this field as a nurse. E whaama, e pesoso ani tangata mai. O le ngaluenga lea sa o fia manga o ia. Because I saw my sister malanga uniform back then. Fia manga o ia wear uniform. I tried my best. Mo usue pasi, interview pasi. E sue atu malosi o lototo. Ai oki e ngani. Mako ai sue malosi o lototo e ilo ele department e tu ia iwe. To se fulu mato. O te malamai, I was on a hospital bed. I was the only one that fell. Makapongia. Ale kuku umarko aiwa. Whai mai lo marikangakalenga whaia. I'm so sorry. Ele suitable o le job. Ngo walu marikangi sa makaulu ka maa whaku. Le haisi meo ke mawhaia o le ngalu. Wenga le roke mai lo ka maa ele o oe o se fōma. Halu e su e sa whaia o whaku. O ke le manga o fo e whaia o. Wala vai e whaia o nga ko whaawa ka ko aiwa. So walu au e su e se mea. Me and my brother whangaya, yang mawhainga wenga i officer. A opo, she was working in a bank. O le mea lai pēlau tala, o whia o tia, lau mentioning in e whiawhi, o mea sa o aionga lua e lo sister, mua o le nurse. Lona lua, o le si tā leni po, o le si mea alofa no vai asau, o le tau sami. Yeah, o le tau sami. Mai le toa spulman lua matou, e lua tangata matou ainga, e tino ese ai. E le lapupua, ai puputa. E ese lapupua, ese puputa. O le lapupua, i tua atu o le puputa. E le lapupua la, ai puputa tino lei. O filo, masau. E le ngangana wha Samoa, po le whaipeo n tala ula i Samoa. O pusa saia. Turou. O le au kiri aia. O le loloto lantau sami. She's the best seafood lover. So se fi ngata o le sami. Sami Samoa, sami Tutuila, sami Australia. E le whaawai e tau sami sau. O so sa atu lava fe ya oe. Fe mai whao ngā fuafuanga. Me mea lofa le tua. Fe mai e le whawhingo ta inga fua e le tua sami. O mea la, na tua le atua, mō lo tātou, whanga inga. Mō tātou te ola whiwhia whanga. Pasu whai mai, e le whia, manga o iawe, ia. Maka mai, e se i whai o whai.
So o saula, o le singa fio sai, e whao ngai ia tau mapa. O le mata tuangane lea wama li o malaifu, sa ia whai le whai wa tau si aina. E te le o na mau manga tulo. O te ilo o le manga matasi ale asa matau atoa. O tau, tamu, o ufi, e whaapoloka le le whainga. E le whera ana tula fonu, e le whalo so ia so sana mai matu talo. E whaapea lor manatu malaifu, e whaalong so. Ia so sare la sau ele ni talo, o le taamu la la mai. O te whaalongo la le upule tamu, pulo lolo ia. O te le fia tamu. Na le talo o te fia e au le ufi. O sau. E whaasolo mai le mata tamu se saulang, e mangai e ai laka lo le whaiwi unga. E malo, e susu, e wheu. E tō te loa mea, e whao ngā o me sau. E i tau mai, awako ke whale au ngā kau ki ngā. O le afo tātou tuangani, a le tō te le whao ngaina. Ia e whao ngā unga e sau e mata. O le si tāleni, sui. Ina ua malanga mai Samoa, ina tua mawhtanga mau mātua wasu, a whewa sa wasu matasi, i o sau lo walo nofo ia sau mori anga i Wellingtone. Ono nofo lo leina, nopa ai e i loa e si o uso sui. Ai e si fo iskailina o lan sui. She was a tailor. Ai anu lai, o lo sui fuanga le. Ai anu e awela o fo e sui, e ke anu malau peten, o ngā sui le sui. O le sui lia, e piki a ia le peten sui e o. Pe au mai lunga le waist, pe au mai la. I have no choice. I just have to wear it. Awa ke whai aku lo le nanga ia, i o la mea lo. Whasi fo le pānu o sau. E whasi ako ia ngau. Pe aku lo muli anga. Ai se ame whasi fo le kengi na o sau kamalo uso mai kua i pepea. O ia ma sau e vai kamaiki. Alala vai misa kamaiki ala e maka ia. Ia rosa joro frani fo nesa. Mo kofo fo le lima o kontina. I've tested her backhand, forehand, fist, everything. Ai te loa, oma mea ia. There's a lot that I learned from her. O le si field, o kuka. E le leile kuka lo uso. E na ua malanga me Samoa, pe wa mai ia o lang karengi. Wa ngale mofua, ai whasingo. O ingo wa inga mai le whainga le keke sainga. E ke foi le milo, e la ke pua, ke sainga. Le wha mai kipi o ngau kawha. Ke mi konga lea, i mo whaira boyfriend. Le la wa sausi au boyfriend e ka whao, o le ngofo mai whapea. Ai ngo wale mix le whalau maka i whai ke sainga. O ka le lopo le mea ka wha mangai e la ka boyfriend. Le kai, I didn't do it properly. E palu aku la, waka paku le suka e le lenga mix. O le wola pina le ngalolai, she hit me ahead. In front of my boyfriend. Wo kangi la, el mua mela wo kangi o ki ngalo, koe kangi lo maa. Ai ono lo si tai, ke maa olo a. Ai ke lo nga ka lo wha ko wha lo la boyfriend. Alu, wa kuia lo loko lo ngalo whaya, no ke ofo lo sista, leo ke mofo wa ai ka lo, la ko mo sai, e rea se kai mina e malama le iwi nga sao ke ngelea, e loko alofa. O le si fiord, o le loto alofa. Le konta te whalama loto ainga. Whai o talo atu loto ainga, wa fia i nā mātua, uso, tuangane, ainga patu. Piro nta o e whaia. Mai lo lai tisi o mea umai tomo mātou whale, e tako i ale mo sau. O mea ia mai a sau. Kirisi masi lo ka maiki, Mother say, Father say, e le misi. O lona loto a inga lea. O le isi am tāleni. I nearly finish. O le isi am tāleni. She's a really competitive player. E lo o mai mato a inga. Ona tālonga e fia iai. O le Domino's, Marerami. Ele mo e sau, pe kau pula o maka, ele mo e se lunga o mo so malo.
Ki ngā whakuwhangai, ia kako malolo, mai le ai, koe miri le maa. Se longa mosa malo. She's very competitive. Ia malana tālengi muli la te whia Molimau ai. This is the best of all. She is a Bible reader, lover. She loves to read the Word of God. It inspired me. Molo tau sila whia, ngā te o masau i tau sangonga tau wanga lea. O ke sua e mai Wellingkonge, po le ao sili mai Wellington region, ai ao mai nei ku whakasi, e sili asau. Sa ia tau sangana matungo mai e watu whatasi po langa tu, a tai CA e rau. Lau awa o matuetu a lima tangata, mai le lima e tau sili. Whapea tau la alwhewhi au lea. A whaina e su e ngai le ta uolo i ngoa pe le, susu mai lunga le stage. I o tū loa o savali, mo loa e le la wole ngo sau. O ke halua mau whapea, ai fo i wa sili sau. O ke laku, savali ai whau i le situ. Savali ai sile i le tō olua malai fo le situ. A ngai atu tai ina, o tau si o whanai le situ. O koa lima muli lea. Mako olo, mako kuku mai lunga le stage. E koa whau ki langi, ma le Wellingkonge o as. 4 blues and 1 hurricane. Amatala na lau tō lima lea. Sau le lima, waru silei. Sau le wha, waru whaui. Sau le tōlu, waru te ina. Koe longa maua. E nei la ua le lua lea. A walewa ku lunga sa mangi ma sa pari paki. Pei walai lua. O sau ai sili. I wa whaakali ku ai si mako whai whiau i ato ele ale misa. Mai po rua, paki mkirikiri mai e kia. Ai nganga lau mai a o tūlanga lua o Folole li o mai Wellington. Kei loa ngā makua i o whaasanga kupa. You did it again, eh? Ai whamanakala, sorry, o ke makua i awe. O si o uso lea, o mea ia, o kelo kengi. A whaile ma whaingo sau i lunga ngei whai se mako study mo le su e ngasi ei. E whaile ma study lunga ke whongi. Ai o ke Molimau i ako, she was gifted i langa memory. O se kangaka e whai tau mai kau. Na o whamani ina, ono le whaonga ina te tau, o lona taimi sa nofo le whale. Sau whaiatu sau amu ia oi. Ale mea nei, e study lunga le train pe ale whainga luenga. Toe ana a moe o tau moe se me sa ili ma whai tau e le whionga le tua. E whaptai, e a velo whamalosi, mo whamalosi. O te alu ala e Australia, o te le ima whai alo uso. I only went as far as 2nd place. Tau ke le pitinga sau. A whai a leo sa o mea alofa se sili. Ia o le ngā. Sili a sau. Ai o olio. Ai mai tua as a 2nd place. Ai o se olio sanga se whaamamianga. E ese le tau vivi. Se uso. Ia sau. Wai alu. Ai o mai tau wina. Mo o te wina. Ni awa onga sili mataua. Wa ma fai foi o na o tama fai e whaataita i te tōnolo o langa, ma la o sawa linga mo lea li a ringa teilea o te tōnolo a inga. Whaafetai mo mea oma, whaafetai lo lotu a inga, whaafetai lo walofa i a te mātō o tuangane ma uso, ia e le taumateina, le mea o waiai o ia. Whaafetai le atua mo ia, whaafetai foi le whanau a si o uso, ma lo tausi, le wai o lo tau tausi ia o whaamanuianga nana i si o tau tina i a te o tau ma o tau whanau whaaptai o li sungai whaafeangai ngā wan whai na wai mai le nei po e mai se o le sungai taitai wa lewa tau tau wawai atu le sungai a mua mai whaamalo saifua whaaptai fo le no whaafeangai ngā o te iloa ma o tau ma o tau whaletua e le ngata i lea o li ai fo i tau ne matanga o whai a onga o le awhionga pa ia le tua mo o tau whare tua fō mahi ia ma le mamalo sa mo koto o mawhai o mtato o mafuta ia o le Molimau le nei awhi sa ne whai sautala. No, I just came to say to wrap it up. Wait, it's my turn, so I'm sorry, I had to finish it off. Ia, o le Molimau le awhi ka manuia me le tua mo i tātou o me su. Amen.